Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Anita Alfiani. Dan saya Iva Wulaningrum. Kami akan mempresentasikan video diskusi kami mengenai pasien batuk. Selamat siang Ibu, selamat datang di Apotek Bakti Setia. Perkenalkan nama saya Anita Alfiani, tenaga teknis kefarmasian yang bekerja di apotek hari ini. Apakah ada yang bisa saya bantu, Bu? Selamat siang, Mbak. Saya mau cari obat batuk. Apakah ada? Baik Ibu, obatnya untuk siapa ya, Bu? Buat saya sendiri, Mbak. Mohon maaf, saat ini saya sedang berbicara dengan Ibu siapa dan usianya berapa ya, Bu? Saya Ibu Putri, Mbak. Usia saya 30 tahun. Baik Ibu, sebelumnya apakah bisa minta waktu Ibu sebentar untuk menanyakan terkait obat yang akan Ibu gunakan nanti? Baik, Mbak, bisa. Baik Ibu, kalau boleh tahu batuknya berdarah atau kering ya, Bu? Dan sudah berapa hari sakitnya? Batuknya itu kalau pas malam aja, Mbak. Terus kayak rasa ada lendirnya gitu. Itu udah 2 harian ini sih, Mbak. Baik Ibu, apakah batuknya disertai dengan pusing, demam, pilek? Tidak ya, Bu? Tidak sih, Mbak. Cuma batuk aja. Baik Ibu, sebelumnya apakah Ibu memiliki riwayat alergi obat? Saya tuh dulu pernah minum paracetamol, terus gatel-gatel ya, Mbak, kulit saya. Ibu, selanjutnya apakah ada riwayat penyakit sebelumnya, Bu? Saya dari riwayat hipertensi, Mbak. Baik Ibu, apakah sekarang Ibu sedang mengkonsumsi obat lain? Enggak sih, Mbak. Ya cuma itu rutin minum amlodipin. Ini Ibu sedang hamil atau sedang menyusui, Bu? Tidak, Mbak. Baik Ibu, apakah saat ini sudah ada obat yang Ibu konsumsi? Kemarin pakai sisa obat suami saya, Bisolven tablet. Tapi sampai sekarang belum sembuh ya, Mbak. Baik Ibu, saya ambilkan sebentar ya, Bu, obatnya. Baik, Mbak. Baik Ibu, untuk obatnya bisa pakai obat ini, namanya Sanatril Sirup, Bu. Oh, oh ya, Mbak. Ini sama nggak ya, Mbak, kayak Bisolven yang kemarin? Beda Ibu, kalau obat bisolven tadi digunakan untuk meredakan batuk dan juga mengencerkan dahak. Kalau obat Sanatril sirup ini digunakan untuk batuk berdak juga, tapi ini batuk yang disebabkan oleh alergi, Bu. Oh, jadi saya ini batuk alergi ya, Mbak? Iya, Bu, benar. Karena batuk yang Ibu rasakan hanya malam hari saja, Bu. Oh ya, baik, Mbak. Nyicil banget, Mbak, kalau malam itu. Baik Ibu, kalau begitu nanti minumnya sehari bisa 3 kali ya Bu, 2 sendok takar atau 10 mili setelah makan. Untuk efek sampingnya nanti dapat menyebabkan kantuk. Jadi saya sarankan setelah minum obat ini, Ibu jangan berkendara dan juga melakukan aktivitas berat ya Bu. Baik, Mbak. Ini bisa nggak, Mbak, diminum bareng amlodipin? Kalau boleh tahu amlodipinnya diminumnya kapan ya Bu? Saya biasa minum amlodipin pagi hari, Mbak. Kalau begitu bisa barengan Bu minumnya. Oh iya, Mbak. Untuk harganya ini berapa ya, Mbak? Untuk harganya 18.500 Bu. Oh iya Bu, sama dikurangin minum minuman dingin dan juga yang bersoda ya Bu, sama makanan yang pedas dan juga berminyak. Perbanyak minum air putih dan juga bisa ditambah dengan minum vitamin ya Bu, dan makan makanan yang bergizi. Oh, iya, Mbak. Di rumah itu ada imbos. Apa bisa pakai itu, Mbak? Terus bisa nggak bebarengan minumnya?
Bisa Ibu, minumnya bisa bareng. Sudah sembuh, harus dihabiskan atau gimana ya, Mbak? Baik Ibu, kalau sudah sembuh bisa dihentikan minum obatnya dan dapat disimpan sampai 1 bulan. Yang terpenting tidak berubah warna, bau, rasa, dan juga kekentalan. Dan untuk penyimpanannya bisa disimpan pada suhu ruang saja, Bu. Yang terpenting jangan sampai terpapar sinar matahari secara langsung. Oh ya, baik Mbak. Ini Mbak uangnya. Baik ini, semoga lekas sembuh. Sama-sama Mbak. Amin. Terima kasih Mbak. Sekian presentasi video sesuai medikasi dari kami. Banyak salahnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.